Kardom don marli atum, good news, good news, good news. Ilitum election ahut ke ilitum thang ta cho-en unde, tangka sika isi ta cho-en unde, lapen ke han ne phule bang apharman sitame chohang unde. Sitame non abang ke ilitum kopilo ma le kelongdun pulo tangte, sang anam kebat, jangthu anam kebat, lapen kaprek kaprek ason anam kebat. Lahenlo ilitum achhe din, mate itum development, mate Viksit Bharat pupu hedi, PM Modi pupu lahenlo. Lasi kedamtang arni ke ilitum election chak loklo. Pirthe adang hiru bok ron kachethur sitame ilitum adet along ke jangthu anam ta stable, sang anam sitame stable. Election jutdet pen abang ke ekdom sining e pharlut plot. Prime Minister Narendra Modi pen amat sitame pulo. Ilitum adet kaprek kejui dam pang-ar nangpo. Ilitum ser kenam abang ke pang-ar nangpo. Lapen ke ilitum jangthu abang ke khoros nangnelo. Lapen ke ilitum sai do-an sitame hem pensi cheklem pon nangpo pusi Prime Minister Narendra Modi pen ningje plumlo. Labangso pen ajok ser alek aroi kejor atum abang ke aphu che-otdetlo, aphu chardepdetlo. Athe pi pulo pulote alangtum aphan ke tax ta pabat-etlo. La-an chot ta kali, tax kepabat chot ta kali, kenam dam atum sitame avedetlo. Athe pi pulo pulote Prime Minister Narendra Modi pen amatsi alangli advertisement pi plumlo, je nam nangne pu alam abang ke. Jo labangso pen ajok penang anlo. Lasi non abang ke ilitum ser hai hai abang ke ilitum chonamdun un-e tema, pabat aling pabat non. Sitame non ilitum akefek ke pilo pulote, jangthu anam bat ma bat bedon atum. Itum kaike ke 99 si chothai ver di. 6990, non abang ke 103. Penang an adim 105. Penang adim 109 an sitame kele do. Lasi non abang ke jangthu anam abang ke bat wawa detlo. Sika pho an bat-etlo. La-an chot ta kali lang, lake non aphan cholang pusi pu. Non kevangjilang arni bat pik helang pusi pu. Athe pi pulo pulote, jangthu ahin ke trade deficit loklang pusi pu. Mane, ke loss lok pusi pu, la election esek alangtum anam kepabat be apot hedi. Athe jangthu anam keso pensi akaprek adet pen kevan bomlo ke. Kedak anam eko pensi jor bomlo. Lahai atangka an ke minus chedam laplo. Lasi lahai kachepaplengji aphan ke non abang ke anam paso pik nanghelang pusi pu. Lasi non 103 mate pho an bat-etlo. Lapen non chiklo jon ma ho hithi rui bak aphi lo pulote bat thuyang ring thepik khangyang lang pusi ilitum thek ponlong, report along punon, news along punon. Lahenlo. Lapen ke non abang ke ilitum kopisi thek ponlong ma pulote, sang along sitame kai ilitum chonamver, lining koi asang abek ke non ke 100 ako bat thu-etlo pusi pu akele. Lake The Sentinel alongsi ilitum long ponlo, news along lapen kaprek kaprek adim along sitame long ponlo. Pilo pulote 100 sang anam bat thu-etlo. Lalo pulote ako kebatji dopik lang, athe pi pulo pulote non abang ke kheti kachoklemji aphan, sang katiki aphan sitame fertilizer ho-or sitame itum akaprek adet pensi kenam nam. Halahai ho-or sitame sining e pharlut chok pusi pu Prime Minister Narendra Modi kipu ador keso, anam keso. Apotsi ilitum chonam dam un-elo pusi pu. Lasi un-an pen hem le itum cheklem nang, chetiki nang, kopi pi ahima pi an pi lamo, pi ahima pi me an ke pusi alangli ahin pen pulo. Lasi labangso pen ajok non abang ke sang sitame anam keso nangchenglo. Non ke ilitum PM Modi pen sitame pulo. Ilitum ke keduk nangle thuroklo pusi pu. Poverty line, poverty nangchele thuroklo pusi pu ilitum India atum ke. Kedamtang arni ke ilitum ke third economy, fourth largest economy pusi chetheklong bom. Sitame non abang ke keduk angdeng an nangchele-etlo pusi alangli ahin pen pulo. Corona ahut ateng pusi pu. Tangte alangli itum thek ponlongji. Kedamtang aningkan ahut alangli pisi to ane chaklo je Viksit Bharat pusi pu. Je Silicon Valley nangsemarji. Ilitum India adet ke ekdom space technology pensi be je sining angsong ha rocket ahai pipini kasemar technology pensi tovar an sitame semarji pusi pu. Non ke space technology nangle roklo, sang anta anam bat laplo, jangthu anta anam bat laplo. Lapen amena pen masi pusetlo je ilitum non ke kacherap kachetu nangji aporlo, det along kesung nangle roklo, itum ke keduklo pusi alangli ahin pen puthuset anlo jo. Lahenlo itum Viksit Bharat ke. Lapen ke la-an chot ta kali lang itum hapu ahin langdamlo pulote, ilitum a forex reserve hedi. Forex reserve lo tangte lake ilitum adet akhi purulo. Je haladak ke itum tangka sitame dollar sitame kaveloklo pusi pu. Mane ilitum trade hai hai ke ilitum ke akaprek adet pen trade business keklem-i ke itum ke dollar pen nangji. India atangka pen kesulile. Itum jangthu namdunji pulo tangte ilitum Bharat atangka dollar pen convert si ilitum ha dollar si pi nangji. Lapen ke lapuson thakthak si fertilizer ho-or puno ajat puno ilitum kenamdun ason an sitame adet kaprek along kenamdun ason an ke ilitum dollar pensi pi nangji. Lasi non abang ke itum tangka value, Bharat atangka value ke 1 dollar lo pulo tangte 96 le kai anlo, kelelo 96 neli pulo. Virat Kohli century marire aphrang itum Bharat atangka century marile aji pu. Lapen ke itum social media influencer atum aphan ke ale dopik hangyanglo non lom ke. Pi apotsi ale dopik pulo tangte Sika isi along jongsi non ke ilitum ke 96 lerokpo tangte, ma mo 100 nangleroklo pulo tangte, ilitum ke 100 dollar along abang ke 10,000 abang longlokpo. Lake isi social media influencer atum aphan abirta kemelo, je athe a-dollar value batbomlo ke, ilitum Bharat a-currency pen abang ke non abang ke ongbomlo. Mo arnisi ke century parjet ta theklo, 100 parjet ta theklo itum 1 dollar along. Lasi setame ilitum langdamlo pulo tangte kaprek kaprek aphan ke birta kehenolo. Jangthu ai la itum jongsi dollar a-value jongsi batlo pulo tangte itum Bharat atangka value abang ke chilutlo pulo tangte ilitum jangthu anam abang ke effect po. First ke-effect ke lake jangthu anamlo. Lapen ke itum gas, itum kachitunbom LPG hedi, hanan chitun a-gas, la setame itum effect po. Gas lapen ke jangthu ke lake effect vekpo. Non setame gas anam pabat papranglo, batpiklo. Anke neli kedamtang arni pen setame chethanponbomlo ilitum, nanglitum kadokave setame chini ta thekpo. Je gas anam bat-etlo apot non ke jangthu lo anam batji pu. Non jangthu anam bat-etlo. Lapen ke ako non neli puthulo non batthu-elang. Athe pi apot ma pulote ilitum report langdunlo pulote news ang deficit lang. Batthu-elang, jongsi ron jongsi jutjelang pulo tangte, ron jongsi jutjelang pulo tangte labangso jangthu ke batbompo. Lapen labangso jangthu kebat ke lake ron chengche ako pen tame ilitum Bharat along ke jangthu ke kebatloklo. Athe pi apotlo pulote dollar against ilitum India tangka abang ke ajakong keboblo. Lasi ha itum 2023-22 pen tame itum jangthu abang ke anam kesoloksi chethor nanglo. Hu Congress kechari ahut ilitum longji 50, 50, 60 halaso ahut ilitum chothai longlo. Setame 2014 pen aphi an ke ilitum jangthu abang ke anam kesoloklo, non lake bat vavadet kali. Mo theke bat abang si non abang ke ilitum achiklo jon vang. Chiklo jonlo pulote jangthu anam kebatlo, gas anam batlo. Chiklo jonlo pulote kopine ison bak anam kebatlo, jo lapuson. Lasi election ahut abang ke control hetlo, athe pi apotlo pulote election ahut effect dokokpo. Kali pulote party aphan hinodakpo, remdetpo. Laso pen ajoksi halaso ahut abang control thiplo. Non ke election jut-etlo, non ke avelo public atum aphan kachenek apor nanglelo ke non ke. Ning hang an pabatji pabat non, aning kehanglo. Share along tame, share rup alek along ta non ke tax pabat-etlo. Share alek kenam ta non ke ington non pusi PM pen amatsi pukloilo. Lapen kaprek kaprek non pipi tong nangkhang lang ne. Non ke sai kachoklem an setame hem pen le klem an pu nangtoi-etlo. Mo arnisi ke kopi tong nangpupon-edet lake, ilitum chinepinlo lake. Itum ephrang vang ilang si chinilo athe. Non biological abangphu si ningje pen apotsi pipi tong abang ningje ini lake, ilitum tovar le cholanglo nang. Ron jongsi, aron kachedan ke bang ha Israel pen Iran lapen America, Russia pen Ukraine, kephodun abang ke ilitum Bharat aso atum. Lapen ke ilitum Bharat aso atum kephopik lang, athe pi apotlo pulote ilitum ke ajat ason setame ilitum ke kaprek adet alongsi kachoakha penak. Mena le ilitum ke kachesemar kali. Apotsi non si hadak jongsi ron thepik lang lapen hadak jongsi apran kacharmut kachithu chethat lang pulote ilitum adim along abang ke charnu rokpo ke chodun mumbe pensi. Lahenlo lasi thek pen neli chethanponji abang ke mo arni kaprek le itum dan setame chethanpon nang, pini abang ke neli thek pen ansing tonpon-ikokpo. Kardom.